18 udah gede. Kenanya udah bisa punya anak juga. Mikir Oh iya. Mana anak kayak mana bapak? ini juga. Tips. Siapa yang ngorok? Kalau dia bangun kita udah diusir. Jangan ada yang berisik. Silent, oke? Kita diusir. Saya menjaga spesifiknya. Teh. Siapa dong? Kamu kangen lihat video ini? Masa sih? Kamu udah tadi nge-videoin aku ya. Videoin bawah. Hai silent, hai. Interview dulu sini. Kok nggak ditutup lagi? Tutup itu. Di sini oh ini. Tutup doang. Beras. Mau disiram. Iya, biar dia mati. Jangan dibangunin kok. Udah apa jangan main. Jangan-jangan sih suka ngumpul di kursi. Jorok apa? Gue jijik anjing, gue kan orangnya membayangkan gue kan. Ya kontol. Najis. Dia kan orang itu dia ngopi. No.